Trabou ta e faktor produktivo fundamental di e aktividat ekonómiko di un pais. E elementonan básiko di kualkier merkado laboral ta e oferta i demanda pa trabou. E merkado real di trabou no ta perfekto. Entre otro, pasobra e produkto di interkambio, esta trabou, no ta un produkto homogéneo. P'esei, no por papia di un merkado laboral úniko na Aruba. No opstante, e karakter poko homogéneo i dinámiko di nos sektor di trabou mester rekonosé esfuerso pa stimulá partisipashon den e merkado laboral i redusí desempleo. E maneho di ekonomisashon di gobièrnu ta pone algun konsiderashon pa Minister di Trabou Paul Croes. Pero den liñanan grandi, e idea ta pa kita bareranan ku ta limitá produktividat. Bo no kier trese un kambio ku un biaha mas ta trese e desbalanse entre e derecho di trahadó i lokual e dunadó di trabou eigenlik ta premirá pa subi su produktividat, pa subi su efisiensia. No obstante e aspecto social y di maneho di hubentud den e cartera di e minister, e ta splica e pilarnan cu ta carga e fundeshi pa su maneho laboral. Den palabra simpel, su vision ta pidi pa logra un ekilibrio entre e interes di e dunador di trabou y e derecho di e trahador. E balanse aki bo ta logr'é naturalmente den diálogo. Esaki ta un un punto ku naturalmente ta hopi halto den e maneho di labor aktual, na unda ku tur desishon ku bo kier yega na dje, tur desishon ku bo yega na djele, sea pa fleksibilisá e merkado na fabor di dunadó di trabou o sea ku bo ta fleksibilisá e merkado pa e trahadó. Den e kaso aki lokual ta nos tarea ta semper por medio di diálogo yega na e balanse aki. E merkado laboral ta un aspekto hopi dinámiko, tin hopi dinamismo den merkado laboral, tin periodonan unda e nesesidat pa trahadónan ta mas grandi ku otro i den kuadro di esaki nos tin un maneho ku ta premirá e kambionan aki. Nos por kòrda ku algun aña pasá e nivel di desempleo na Aruba tabata halto. No opstante ku komparativamente ku e region, e situashon di desempleo na Aruba tabata abou. Si nos tuma por ehèmpel e sifra di aña 2012, desempleo na Aruba tabata 9.6%. Na 2013 esaki a sera na 7.6% i pa 2014 esaki a stabilisá su mes rònt di 8%. Naturalmente un di e puntonan prinsipal di nos maneho ta pa sigui traha trata na baha e sifra aki, krea kuponan di trabou por medio di un maneho ekonómiko ku ta stimulá nos ekonomia, invershonnan tambe, pero tambe dor di trata na stimulá hendenan pa yega riba e merkado laboral. Nos a instituí, por ehèmpel, na inisio di e periodo di gobernashon number dos di gabinete Mike Eman, komo Minister di Labor nos a bai hasi un sondeo, por ehèmpel, na kuantu persona na Aruba ta kobrando bijstand. Den kuadro di esaki nos a hasi pa motibu ku nos a ripará ku e suma di di kantidat di fondonan ku ta bai na bijstand tabata alrededor di 30, 31 miyon florin anualmente. E datonan aki tabata e motivashon pa krea e proyekto Ban Traha, un proyekto ku ta stimulá personanan ku ta kobra bijstand pa drenta e sektor di trabou, un reintegrashon den e merkado laboral. Un inisiativa ku ademas ta redusí gastu di gobièrnu i ta krea kondishonnan nobo pa e siudadano. Na unda ku nos ta pone personanan ku pa hopi aña kisas tabata haya apoyo finansiero di gobièrnu i a kai den un kisas un sírkulo visioso di no por yega na un empleo por medio di un protokòl entre Departamento di Asuntonan Sosial i Departamento di Labor, nos ta trata na reintegrá personanan pa nan por yega na un empleo. Un persona ku kisas alleenstaand, ku ta risibí un bijstand, nos ta papiando di un suma di alrededor di 500 florin, 490 florin mas o ménos. I na momento ku e persona aki, e mesun persona aki, subi merkado laboral, sea den un minimumloon, ya kaba bo ta papiando di 1700 florin i mas. Es desir, ta un kambio finansiero hopi importante pa e persona i na momento ku nos a instituí e maneho aki. Ku tabata na yanüari 2014 nos a anunsiá ku nos ta bai hasi un esfuerso adishonal pa purba reintegrá personanan riba e merkado laboral. Nos ta ta papiando di 2910 persona mas o ménos, 2902 pa ta eksakto. Minister di Trabou ta opservá e sifranan pa mart 2015 i ya un aña i tres luna despues di introdusí e maneho di Ban Traha, ta konstatá un redukshon den e kantidat di personanan ku ta kobra ònderstant. Un porsentahe di esaki ta direktamente relashoná ku integrashon den e prosesonan di trabou. 2685 persona na e momentonan aki ta risibí e bijstand, e ònderstant, lokual ta dedusí ku nos a haya un un deskresementu pa di e personanan den bijstand ku un kantidat di 227, 230 mas o ménos. E lokual esaki ta representá ku 230 persona ya no ta risibiendo e apoyo finansiero di gobièrnu i di e 230 nan aki nos tin e kalkulashon ku 140 a risibí un empleo direkto, ku a kuminsá traha, a wòrdu reintegrá riba e merkado laboral i esaki ta signifiká tambe pa gobièrnu un suma di 2.2 mion ménos ku ta wòrdu duná na bijstand. Nos no ta kere den kòrta gasto sin pensa riba e konsekuensianan di esaki. Lokual nos ke purba hasi ta bespaar, den e kaso aki gobièrnu, e presupuesto dor di trata na reintegrá personanan riba e merkado laboral. Esaki ta lokual bo ta yama bezuinigen met beleid. E proyekto Ban Traha ta parti di e maneho di Departamento di Asunto Sosial i Departamento di Labor. Anualmente tabata paga alrededor di 30 mion florin na e sektor di bijstand. Na inisio di yüni, e sifra ofisial di esnan ku ta kobra bijstand tabata 2643 persona. For di yanüari 2014 pa yüni 2015, e ta nifiká un redukshon di 267 persona ku ta kobra bijstand ku awo a reintegrá den e merkado di trabou. Komo ehèmpel, ademas ku e persona awo por desaroyá su talentonan, e ta haña un entrada eventual di 1800 florin òf mas. Diferente na entrada ku e por tabata haya di 470 florin di bijstand. Ademas, 267 hende ménos kobrando bijstand tin implikashon finansiero pa gobièrnu. Esaki ta un forma pa redusí gastu di gobièrnu, dunando apoyo na personanan ku ta subi merkado di trabou i ta sirbi di motivashon pa e trahadornan partikular aki. Pa lokual ta trata esnan ku ta risibí un empleo, bo mester komprondé ku e esnan ku haya un trabou, banda di e oumento di e suma finansiero ku nan ta risibí mensualmente, nan ta kontribuí tambe na belasting, nan ta hasi nan komprasnan, dus nan ta paga tambe otro tipo di impuestonan ku ta bin bèk atrobe den kaha e gobièrnu i bo ta krea un spin-off ekonómiko for di e grupo aki di mas o ménos 227 persona na e momentonan aki ku ta kontribuí na bo ekonomia. Lokual tambe nos a nos a bin ta ripará e último añanan ku ta tin personanan ku ta risibí e bijstand pero tambe ta trahando. Kier men e kontrol a bira mas estrikto riba esaki i vários di e hendenan na momento ku nos a anunsiá e maneho nobo a bisa boso kiko nos ta tuma distansia di e bijstand i esaki tambe a reflehá su mes den e sifranan den e kaida di e kantidat di personanan. Kier men nos di nos banda lokual nos kier purba hasi ta purba trese mas partisipashon riba e merkado laboral. Partisipashon ta un palabra hopi sentral den maneho di e minister aki, di mi persona. Partisipashon riba e merkado laboral, partisipashon na e fundashonnan sosial, partisipashon di hóbennan na desaroyo di nos sosiedat. Kier men partisipatsi, partisipashon ta keda un palabra krusial den henter e maneho di e ministerio aki. Na momento di konosé e dato ku di yanüari 2014 pa yüni 2015, 267 hende ménos ta kobra bijstand, Minister di Trabou awor ta ilustrá unda e lo kier yega realístikamente den redukshon di e persona ku ta kobra bijstand. Un redukshon a traves di nan integrashon den sektor di trabou a traves di e proyekto Ban Traha. Mester hasi diferensia entre bijstand pa esnan ku limitashon físiko i e bijstand normativo. Pa lokual ta trata e normatieve bijstand, esei ta personanan ku por traha, ku no tin ningun limitashon físiko. Nos ta papiando di e target di 17%, ku ta alrededor di 500 persona den 2 pa 3 aña. Na e momentonan aki ya kaba nos a yega kasi mitá di e suma aki den ménos di e aña ku a transkurí. Es desir ku e sifra di 500 ta bèst wèl alkansabel. Pa lokual ta trata tambe reintegrashon di personanan ku limitashon tambe riba e merkado, nos tin un target di 10%, pasobra semper m'a bisa No ta pa motibo ku bo tin sierto defisiensia òf sierto limitashon físiko òf mental, no kier men ku bo por desaroyá bo bo maksimal potensial, bo potensial máksimo. No kier men ku bo no meresé un trabou, no kier men ku bo por yega na un empleo. Kier men pa lokual ta trata e bijstand pa personanan ku limitashon tambe nos tin un maneho prepará pa esaki huntu ku naturalmente komersio nos ta den kombersashonnan pa target 10% di esnan ku limitashon pa tòg por yega na un empleo. Naturalmente ku lo mester trata di trabounan ku e personanan ku sierto limitashon lo por hasi. E pensamentu ta pa yuda esnan ku por traha pa nan por yega na un empleo. Ta studiando eventual kambio di lei ku por apliká pa komersio i pa insentivá e sektor aki pa tuma personanan ku sierto limitashon na trabou. Pakiko? Pasobra bo ke trata na stimulá mas produktividat, mas partisipashon. Un ratu pasá mi a menshoná, partisipashon ta un palabra sentral den e maneho aki i atrobe esaki ta reflehá tambe den e maneho pa personanan ku limitashon por inkorporá den nos sosiedat. No solamente riba e merkado laboral, pero den otro tipo di aktividatnan sosial, kultural, deportivo asta, na unda ku bo kier trata pa personanan ku limitashon den nos sosiedat. I mi mester menshoná ku akinan na Aruba nos papiando di 8000 persona ku tin un òf otro limitashon físiko òf mental, ke men tòg ta un doelgroep hopi grandi. Anto nos kier purba na duna nan tambe e oportunidat pa desaroyá nan mes den nan máksimo. Tin diferente fundashon ku ta yuda gobièrnu pa kumpli ku e meta aki, pa na momento ku e personanan ku limitashon haya e oportunidat pa subi merkado di trabou, nan ta ekipá ku sierto abilidat pa por traha. Hopi importante, nos kier hisa produktividat di nos pais, esaki ta un meta final ku nos kier yega na djele dor di stimulá partisipashon Dor di stimulá partisipashon riba e merkado laboral di personanan desempleá, dor di stimulá partisipashon di personanan inaktivo ku ta den bijstand riba e merkado laboral, finalmente, konforme ku konsehonan di IMF tambe, nos pais tin ku traha riba su produktividat. Dor di kita tambe bareranan laboral ku kisas ta opstruí produktividat, anto esei, den diálogo ku nos partnernan sosial, nos ta bezig pa mira den ki forma nos por hasi nos pais mas produktivo. Partisipashon ta un aspekto, pero tambe tin opstrukshonnan legal pa komersiantenan, pa trahadónan, na unda ku, por ehèmpel, produktividat no ta wòrdu mirá komo meta final. Asta nos por menshoná ku tin sierto leinan na e momentonan aki ku ta wòrdu revisá pa asina nos por yega na mas produktividat. E leinan aki, manera mi menshoná, den diálogo ku nos partnernan sosial, nos partnernan laboral, Nos papiando di e werknemersorganisatie, werkgeversorganisatie, sindikatonan. Den un konsulta huntu ku nan nos ta yega na kambionan di lei pa asina hasi bo merkado mas dinámiko i mas fleksibel pa asina bo por yega finalmente na mas produktividat. Minister di Trabou tin atenshon pa kambionan di nos Kódigo Sivil pa loke ta lei laboral. Den esaki ta buskando un konsenso ku dunadornan di trabou i organisashonnan di trahador pa e kambionan ku lo proponé. Kambio entre otro den e kontratonan laboral pa nan ta den konkordansia ku e kambionan den e Kódigo Sivil Hulandes. A trata di yega na un konsenso den un aserkamentu tripartit entre gobièrnu, sindikato i dunadornan di trabou ku atenshon pa e derecho di e trahador, pero dunando sufisiente fleksibilidat na e dunador di trabou pa logra un produkto final ku ta aportá na mas produktividat i partisipashon. Tin algun lei antikuá pa nos era kaminda e dunador di trabou ta señalá artíkulonan ku kier kambia. Pero no kier trese kambio ku ta trese un desbalanse den e derecho di e trahador i e pensamentu di e dunador di trabou pa subi su efisiensia. Esaki ta e tema ku nos lo trata próksimamente ku Minister di Labor.